Mes Kas teb na, ces vas xaum vas thiv ces los nyob tsev ntxhua khaub ncaws ces yuav tau los liv khaub ncaws li no es thiaj tau khaub ncaws hnav mus ua hauj lwm na. Rau qhov peb khwv khwv hnub Monday txog Friday ces peb mus ua hauj lwm tab sis vas xaum vas thiv ces yus los ntxhua khaub ncaws ces yuav tau los liv khaub ncaws li no na. Tab sis nws yeej zoo rau qhov hais tias nim no peb siv fais fab ces peb tsis tau mus dig hluas ncaig li thaum ub lawm yom. Thaum ub peb tseem nyob Thaib teb mas kuv pom kuv cov niam ntxawm lawv mas, kuv cov niag txiv ntxawm no mas lawv ua ua hluas nraug mas, kuv cov niam ntxawm lawv mas tseem mus rauv thee es mam li hlib cov hluas ncaig liab liab coj los liv khaub ncaws rau kuv cov txiv ntxawm ntawd lawv hnav xwb tab sis hluas nkauj mas nyiam tas tas li lawm, rau qhov hais tias lawv cov poj niam tu lawv zoo na yom, ces hluas nkauj pom thaum es hnav tsis tsho tuag npoo ais xwb os, hluas nkauj tsis paub tias tom tsev lawv poj niam khwv npaum cas. Ces peb tuaj nyob teb chaws no ces nws yeej zoo rau qhov hais tias peb muaj fais fab ces peb siv kiag fais fab los liv xwb ces peb tsis tau rauv taws lawm yom. Tab sis thaum ub mas kuv yeej pom kuv cov niam ntxawm lawv mas tsis muaj taub hliv thiab, tseem tuaj hliv tom peb ces tseem tuaj rauv thee ces mam li liv khaub ncaws rau kuv cov txiv ntxawm ntawd xwb tab sis lawv liv khaub ncaws tuag npoo ais rau ces mus tham hluas nkauj xwb. Thaum peb nyob hauv xoom Vib Nais na, ces ua li kuv ib tug niam ntxawm hais rau kuv, es ntsaws nyiaj puv puv hauv hnab ris mus tham hluas nkauj xwb ces hluas nkauj pom ces hluas nkauj mas nyiam tas tas li lauj, ua cas xuas qhov twg los yog nyiaj xwb, tab sis twb tsis paub hais tias tom tsev luag tus poj niam khwv npaum cas yom. Tom tsev luag tus poj niam khwv nyiaj tau luag muab rau luag tus txiv nyiaj rau ces coj mus ntsaws hnab ris puv puv mus tham hluas nkauj. Ces luag tseem liv khaub ncaws tuag npoo ais rau ces hluas nkauj xav hais tias tus no ntag lauj, tus kuv mus ces kuv yuav tau mus nyob noj nyob pw na, tab sis nco qab ntsoov hais tias tos luag muaj nyiaj thiab luag tsis tsho tuag npoo ais los tsis yog luag tus niam tsev tsis khwv os, luag tus niam tsev khwv khwv heev luag thiaj muaj nyiaj puv hnab ris, me hnab ris hnab tsho thiaj muaj nyiaj, luag tsis tsho thiaj tuag npoo ais yog vim luag tus niam tsev yog tus khwv thiab tus txhawb rau luag xwb. Es yuav tau txhob nyiam nyiam lawv cov txiv thiab no na, cov phooj ywg. Ces kuv yeej pom thaum kuv tseem hluas hluas mas kuv yeej pom kuv cov niam ntxawm mas lawv dhau tseem tuaj hlawv hluas ncaig tom peb es liv tsis tsho rau cov txiv ntxawm xwb lauj, tab sis hluas nkauj mas nyiam tas tas li. Cov hluas nkauj ntawd tej zaum lawv lub hlwb tsis tau xav txog hais tias yus mus ces yuav tau khwv no yom, tej zaum lawv xav hais tias tus no muaj muaj nyiaj ces kuv mus txog ces kuv yuav nws ces kuv muab nws tus niam loj nrauj, nws muab tus niam loj ncaws tawm ces kuv khaws nws lub neej ua na, tab sis nws tsis yooj yim li ntawd. Thaum lawv muab lawv tus niam loj nrauj lawm koj twb ua tsis tau li lawv tus niam loj thiab ne. Lawv thaum kawg ces lawv tsis muab koj pov tseg thiab lawm a. Ces nws zoo li ntawd os kuv ib tsoom phooj ywg. No kuv lam muab thaij tso hauv YouTube khaws tseg cia saib ua dab neeg tso hauv YouTube na. Thaum ub puag thaum 98 kuv mus teb chaws Nplog na, ces kuv muaj ib tug muam, nws mus ua lawv niam yau yom, ces kuv tus muam ntawd mas kuv yeej nug nws os, kuv hais rau nws hais tias yog vim cas koj ho xav li cas koj ho mus ua lawv niam yau na. Tab sis thaum ntawd mas lawv twb muab nws nrauj lawm na, thaum ntawd lawv twb muab nws nrauj, nws muaj ib tug me nyuam na, ces lawv muab nws nrauj rov qab los ces lawv tsis yuav nws ces no kuv thiaj nug nws ces nws hais tias qhov nws mus yuav lawv tus txiv mas vim lawv tus txiv muaj nyiaj yom. Lawv tus txiv muaj nyiaj ces nws yuav me tiab taw rau thiab kho lub siab rau nws thaum nws tsis tau yuav na. Tab sis thaum nws mus yuav tau es lawv tus txiv ntawd ces tus yawm yij ntawd ces yeej muaj hais ncaj hais tias tej zaum nws tsis zoo ib yam lawv tus niam loj nws tub nkeeg yom, ces no thaum mus txog ces nws tub nkeeg ces nws tsis zoo li lawv tus niam loj ces thaum kawg ces nws twb mus yug tau ib tug me nyuam na, ces lawv thiaj muab peb tus muam ntawd xa rov qab tuaj na, ces lawv tsis kam yuav na. Ces tus nws niam yug nws mas ho tsis yog niam yug, ho yog niam tshiab niam yau xwb. Ces peb niam ntxawm yeej hais tias yog los mas nyab, qhov uas lawv tsis yuav ces thaum es hluas nkauj ces lawv tuaj tham nws ces lawv yuav me tiab taw zoo zoo rau nws thiab kho lub siab yuav rau rau, tab sis tej zaum lawv xav hais tias lawv yuav mus ces ntshe nws yuav mus ua tau li lawv tus niam loj ces lawv thiaj yuav nws mus, tab sis thaum mus txog ces nws tub nkeeg ces nws mus ua tsis tau ib yam lawv tus niam loj na, ces lawv thiaj muab nws nrauj rov qab los. Es no nim no ces nws thiaj los nyob txom txom nyem li ntawd. Ces tom qab no ces peb tus muam ntawd ces cia li mus yuav ib niag txiv nplog los lawm na, rau qhov tias nws los ces tsis muaj Hmoob yuav nws thiab yom, ces nws los nyob nyob ces nws cia li mus yuav ib tug txiv nplog lawm. Ces kuv tsis paub tias niaj hnub nim no seb nws ho mus ua neej zoo li cas lawm os, ntev los kuv tsis ntsib thiab tsis pom lawv lawm. Ces ua li kuv hais, nej pom lawv hnav tsho zoo zoo ces nej xav tias tej zaum yus mus txog ces lawv yuav, yus hluas hluas ces lawv yuav yuav yus no, tab sis yog yus tub tub nkeeg ces lawv tsis yuav yus na, cov viv ncaus na, vim rau qhov luag tus niam loj mas tau luag muaj noj muaj haus, luag lub cev ntaj ntsug los tu du lug tsw qab ntxiag mas vim luag tus niam loj nquag os, ces thaum koj mus txog, yus mus txog ces yus tub nkeeg ces thaum kawg lawv muab yus nrauj na, ces nws zoo li ntawd os cov phooj ywg os.